Bienveni a tou bann kamarad zournalis pou nou konferans de pres kot mo pou abord de size. Premierman, le kongre ki le MSM finn tenir a Rivière du Rempart, e dezieman, prezant a lapopilasion sis nouvo aderan o parti. Les mo koumans par nou kongre, enn kongre ki finn enn eklatan sikse, enn kongre ki montre dan ki direksion lepep oule ale. E boukou dimoun finn dir ki merkredi, le 30 avril 2014, li pou marke dan listwar nou parti kom enn zour istorik. Parey kouma le 8 avril 1983, li finn enn zour istorik kan le MSM pran nesans. E mo dir sa bann dimoun la, zot ena parfetman rezon. Parski azordi, sel parti ki fas a la tirani de Navin Ramgoolam, enn kote, e lot kote, zigzag de Paul Bérenger, le MSM finn touzour gard enn laliny drwat e finn fer leker de la nasion morisienn vibre. Ofe, le MSM pe donn enn nouvo lespwar a nou pei e a lapopilasion ki oule sinserite an politik e oule enn vre sanzman. Sa kongre laniverser la finn rasanble plis ki 7000 militan dan Rivière du Rempart. E tou bann kamarad zournalis ki'nn prezan e ki'nn pa zis inn konstate dan lakour lekol, me seki'nn pran lapenn pou marse, pou al andeor, al lor sime, al ziska kot Gandhi Square, mo sir finn konstate sa lamas, sa lafoul ki ti ena la. E sa osi organize dan enn lespas de kelke zour, parski zot pou rapel ki kan nou fer nou konferans de pres pou dir ki nou pa pe fer miting 1ye me, lakoz a sa moman la, kan nou finn analiz lasitiasion politik, nou finn trouve ki, etan done ki MMM pe negosie enn lalians avek le Parti Travayis, etan done ki Lasanble Nasional finn ranvwaye pou enn mwa, e ki li ti kler ki si MMM ek Parti Travayis ti konklir enn lalians, be eleksion ti pou vinn petet dan le dele le pli to. De ce fait, evidaman, nou osi nou ti'nn prepar nou pou al fer fas a enn eleksion zeneral, olie ki al depans nou lenerzi dan enn miting 1ye me. Donk, apre, kan nou trouve ki lalians pe retarde, MMM Travayis, nou pran ladesizion toutswit pou al fer enn seri de bann kongre, pou al sansibiliz lepep e pou inform lepep lor tou seki pe arive. E sa mobilizasion la, mo redir, zame finn ena ni dan Rivier di Ranpar, ni dan okenn lezot kwin de Lil Moris, kouma finn ena le merkredi 30 avril. Lakoz sa, mo dir, li enn zour istorik. Seki nou dir, nou fer. Lepep inn vinn osi dir ki zot pa le enn lider kouma kamaleon, ki sanz kouler a ninport ki moman, ki pe aswafe pou pozision. La, mo ti a kontan dir enn zafer. Ena dimoun pe anvi vinn premie minis, a ninport kel pri. Nou, nou ti dan enn gouvernman. Mwa, mo ti vis premie minis, minis de finans. Kan mo pa'nn dakor avek seki Parti Travayis ti pe fer ek sa pei la, kan mo finn trouve ki manier, tou seki mo pe dir, bann Alibaba, ki mem pe met pei dan trou. Nou, nou ti laba, nou. Nou'nn kite depi laba, nou'nn vinn dan lopozision. Sa, li enn prev ki nou pa get nou lintere personel. Li enn prev ki nou pa aswafe avek pouvwar. Li enn prev ki nou pa atase avek nou siez ministeryel. Me mo sir, antouka, mo konstate ki boukou dimoun finn degoute par sertin bann zigzag. E kan, kone, kan dimoun zigzage, lor la, zot koumans menas zot bann prop militan. Zot koumans insilte zot bann prop militan. E zot koumans pa rekonet zot bann prop militan. Zot koumans trouv nou bann militan aster alaplas. Mo kone nou pe monte kouma enn parti e nou pe bien monte. Me fode pa ki Paul Bérenger inn nek sanz trazektwar enn sel kou. Seki yer li ti pe dir pie anter, fode pa zordi li koumans met enn lot parfin, li koumans adore. Antouka, si li, li kapav fer sa, lepep, li, li pa finn sanz so rezolision. E so rezolision, se ki bizin ena sanzman alatet sa pei. Mo abitie dir enn kiksoz. Kone nou politisien, nou parti politik, nou pou koze, nou pou explike, nou pou sey zistifie, me sa lepep la, zordi, li pa sa lepep lontan la. E kan lepep inn fini pran enn desizion pou amenn enn sanzman, napena okenn lafors ki pou kapav aret seki lepep finn deside. E sa rezolision de sanzman la, li ankor pli for azordi, apre sa bann boulversman politik ki finn ena. Pour bien-être nos enfants.